Txhob ntseeg siab koj tus txiv kom tag tag, yog ib hnub twg nws ua siab phem tuaj koj thiaj li plawv tsis nres os lawv. Kuv thiab kuv tus txiv yog ib txwm txij nkawm sib sib hlub tshaj plaws li, wb sib yuav los tau 20 lub xyoo lawm os. Ib txwm kuv tus txiv hlub hlub kuv tshaj plaws li, qhov sib qhov hnyav los nws pab kuv tag nrho. Nyiaj txiag txhua yam nws nrhiav tau los los nws yog tus muab rau kuv khaws cia. Kuv xav yuav dab tsi los kuv yuav tau tag nrho. Kuv xav hais tias hauv lub ntiaj teb no tus poj niam hmoov zoo tshaj plaws ces yog kuv lawm. Vim hais tias peb cov poj niam yam uas peb ntshaw tshaj plaws ces ib tug txij nkawm hlub hlub yus thiab zoo rau yus lawm xwb. Kuv ntseeg siab kuv tus txiv 100 percent, xav hais tias nws hlub yus npaum li no ces ntshe nws yuav tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav zais siab rau ntawm yus kiag li. Ua cas muaj ib hnub kuv tus txiv hais tias nws muaj hauj lwm txawv nroog lawm, ces kuv xav hais tias kuv yuav mus nram tab laj yuav mus yuav ib co khoom coj los siv. Thaum kuv mus txog nram tab laj ua cas kuv ho pom kuv tus txiv tuav rawv ib tug poj niam txhais tes, tus poj niam ntawd ho puag rawv ib tug me nyuam me me ntawm xub ntiag thiab. Thaum kuv pom li ntawd kuv kuj tsis xav li cas, kuv hu kiag kuv tus txiv lub npe. Thaum kuv tus txiv tig kiag los pom kuv, nws ntsej muag nphob tag, nws thiaj li tso plhuav tus poj niam ntawd txhais tes hais rau kuv tias, Koj niam, ua cas koj tuaj txog ntawm no? Kuv thiaj teb kuv tus txiv hais tias, Os, kuv tuaj tab laj tuaj yuav khoom siv xwb os, es koj ne, koj twb hais tias koj mus ua hauj lwm txawv nroog lawm es koj tuaj dab tsi ntawm no thiab? Es tus poj niam koj tuav rawv tes ntawm ko nws ho yog leej twg os koj txiv? Kuv tus txiv cia li ua xyim xyav xyim xyav tsis pom qab teb kuv li cas, ntsej muag nphob tsu lawm xwb. Ces tus poj niam ntawd thiaj li teb rau kuv hais tias, Kuv yog nws tus hluas nkauj, es koj ne, koj yog nws tus niam loj los? Thiab nws tseem hais ntxiv rau kuv hais tias, Pom tsis pom los twb pom lawm, paub tsis paub los twb paub lawm. Kuv yog koj tus txiv tus hluas nkauj, tsis tas li ntawd los tus me ab no yog wb li os. Lawv, neb tsis paub, thaum kuv hnov dheev li no, kuv lub plawv yuav luag nres, kuv lub pob ntseg nrov zeeb, pom ntiaj teb kiv pes lees, ntiaj teb cia li tsaus dub kiag ntawm kuv qhov muag lawm, kuv cia li tuag ib tsig. Thaum kuv hnov los no ces kuv cia li pw tim tsev kho mob lawm xwb. Kuv maj mam rua muag los pom kuv tus txiv nyob ntawm kuv ib sab tuav rawv kuv txhais tes. Tab sis mas lawv, ua cas kuv saib kuv tus txiv cia li tsis yog kuv tus txiv li lawm. Kuv ob lub kua muag ntws yos rau kuv ob sab plhu, kuv tsis pom qab hais lo lus li cas rau nws. Kuv tus txiv hais rau kuv hais tias, Koj sawv lawm los? Tab sis kuv tsis pom qab teb li cas rau kuv tus txiv. Yam kuv ua tau ces yog feem mus rau ib sab thiab ob lub kua muag ntws ntos lawm xwb. Lawv, nej tsis paub, txoj kev mob siab tshaj plaws ces yog tus neeg uas yus ntseeg siab ntxeev siab rau yus. Yim xav ces kuv yim mob siab, yim xav ces kuv plawv yuav nres dua ib zaug thiab. Kuv thiaj xav hais tias kuv yuav tsum tswj kuv tus kheej, tsis li ntawd ces ntshe kuv yuav tuag tiag tiag. Kws kho mob thiaj li los hais rau kuv hais tias kuv tsis ua cas, tsuas yog kuv tsaus muag me me xwb es kuv los mus tsev los tau kawg lawm. Thaum wb los txog tim tsev kuv quaj kawg nkaus, kuv thiaj li noog rau kuv tus txiv hais tias txhua yam nws pib thaum twg thiab nws yog dab tsi. Kuv tus txiv tsis kam qhia kuv li, tab sis mas kuv yeej tsis yeem, li cas los nws yuav tsum qhia kuv kom tau. Kuv tus txiv thiaj li hais rau kuv hais tias nws thiab tus hluas nkauj no sib tham tau 5 lub xyoos lawm thiab tus me ab me me ntawd los yog ob tug li. Lawv, yog nej, nej yuav ua li cas thaum nej hnov dheev nej tus txiv hais li no? Cas kuv yuav mob siab tshaj plaws li os. Tos li luag tej ho tua tau tib neeg, los tsam no kuv twb xav muab ib rab riam ntse ntse coj los lij kiag kuv tus txiv lub siab seb nws muaj dab tsi ua. Ua cas nws ua tau siab phem thiab siab ncoo tshaj plaws rau kuv li. Txij li hnub uas kuv paub qhov teeb meem no tag ces wb lub neej ua tshav ntuj nrig, wb lub neej ua kaj kaj siab ces tsis muaj ntxiv kiag li lawm. Kuv tus txiv ib txwm hlub hlub kuv, ua txhua yam zoo rau kuv ces ploj kiag ntaiv lawm. Hauv wb lub neej ces tsuas muaj kev sib cav sib ceg lawm xwb. Tos luag tej hais tias koj txhom tsis tau thiab koj tsis paub ces nws zoo dua. Koj tus txiv tseem ntshai hais tias tsam koj paub tsam koj pom es ua dab tsi ces nyiag thiab zais xwb. Tab sis thaum koj paub txhua yam teeb meem tag, koj tus txiv yuav ua dab tsi los tab meeg ua. Kuv tus txiv yuav hu rau tus hluas nkauj li cas los yeej tab meeg ua, yeej tab meeg hu, tsis ntshai tsam ib pliag kuv tu siab. Lawv ib tug txiv neej twg yog nws txiav txim siab mus tham hluas nkauj lawm ces nws nplooj siab hlub tsis muaj koj lawm nawb. Nws niam tos ntsoov hais tias ib hnub twg koj txhom tau ces yuav muab koj nrauj kiag es yuav xaiv tus tshiab lawm xwb. Kuv tus txiv lub neej ces tsis muaj hnub zoo li lawm os. Kuv niam xav hais tias yuav ua zaj twg es thiaj rub kom tau kuv tus txiv rov qab los, vim hais tias ib co me nyuam los pawg pes lug tsis xav kom lawv ua ntsoj ua ntsuag, es yus niam muab txoj kev lwj siab tsuj kiag ntawm taw zam txim rau nws, rub nws rov qab los. Tab sis mas lawv ces yus niam rub tau nws lub cev xwb, nws lub siab twb tsis npuab yus li lawm. Muaj ib hnub kuv tus txiv los xaus caug thov kuv hais tias thov kom kuv tso nws mus yuav nws tus hluas nkauj. Kuv ib tsoom me viv ncaus, nej ho qhia kuv seb kuv yuav xaiv txoj kev twg os? Kuv yuav tso kuv tus txiv mus yuav nws tus hluas nkauj es los peb ua lub neej niam hlob niam yau, los yog hais tias kuv yuav muab kuv tus txiv nrauj kiag es kom nkawd tau sib hlub os lawv? Ces xav zaj twg los mob siab ua luaj li os. Thaum kawg no ne ces kuv xav kom peb ib tsoom me viv ncaus teb ib lo lus txhawb siab mus rau tus viv ncaus Ntxheb Yaj nyob rau sab Tsheej Lais thiab os lawv. Thiab ua tsaug rau tus viv ncaus Ntxheb Yaj uas koj muab koj lub neej coj los rau kuv piav pem rau peb sawv daws mloog, kom peb ho paub txog txiv neej lub siab phem thiab ceev faj peb tus kheej thiab os. Thaum kawg no ib tsoom me viv ncaus, yog koj muaj ib lub neej uas lwj lwj siab xav kom kuv muab piav pem rau peb sawv daws mloog no los koj sau ntawv tuaj rau kuv nawb. Yog nej ho nyiam kuv pem pem thiab no los nej ho nias ntiv tes txhawb siab rau kuv thiab nyem tus lej plaub rau kuv os. Lwm zaus kuv mam muab lwm tus viv ncaus lub neej coj los tham rau peb mloog nawb.